Tilki ile Kuyu. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda kurnazlığıyla ünlü bir tilki yaşardı. Ormandaki hayvanlar tilkinin zekasını ve kurnazca planlarını bildikleri için ona karşı her zaman temkinli davranırlardı. Tilki de bu yüzden aç kaldığı günlerde av bulmakta zorluk çekerdi. Bir gün tilki yine yiyecek ararken ormanın ucundaki küçük bir köyün yakınlarına geldi. Çevresini kolaçan ederken bir çiftlik bahçesinin kenarında yürüyen irice bir keçi gördü. Keçi iri olduğu kadar saf bir hayvandı. Her gördüğüne kolayca inanırdı. Tilki fırsatı görür görmez karnını doyurabileceğini düşünerek kurnazca bir plan yaptı. Tilki keçinin dikkatini çekmek için yaralıymış gibi yürüyerek keçiye doğru yaklaştı. Acıyla inliyormuş gibi yaparak keçinin önüne geldi ve güçlükle konuştu. "Ah sevgili keçi kardeş, ne kadar açım, ne kadar yorgunum. Ama kuyudan su çekmeye gücüm kalmadı. Bir yudum su içebilirsem belki kendime gelirim," dedi. Keçi tilkinin durumuna acıyarak ona yardım etmeye karar verdi. "Tilki kardeş, kuyunun başına doğru gidelim. Orada sana su veririm, hiç merak etme," dedi. Ve hemen kuyunun başına doğru yürüdü. Tilki keçinin planına kolayca kandığını görünce sinsi sinsi gülümsedi. Kuyunun başına geldiklerinde tilki yine acıklı bir sesle konuştu. "Ah sevgili kardeşim, kuyunun suyu çok derindi. Benim bakacak halim yok. Sen kuyunun içine başını uzatabilir misin? Su yakınsa ben de eğilip içmeye çalışırım." Tilki böyle ısrar edince keçi tilkinin planını anlamıştı. Eğer suya doğru eğilirse onu itip kuyuya düşürecekti. Ve hemen keçi de bir plan kurdu. "Tabii tilki kardeş, eğilirim ama gerek yok. Bak burada ip var. Bu ipi çekince kuyudaki kovayla su dışarı çıkacak. Sen de kovadan içersin suyunu," demiş. "Sen şimdi kuyuya iyice yaklaş. Kafanı kuyuya doğru eğ. Kovayla su çıkınca hemen içersin. Sonra da ben ipi bırakırım, kova tekrar aşağıya iner," demiş. Tilki bir şey diyemeden kuyuya yaklaşmış. Kendi kendine de düşünmüş. "Neyse, önce suyumu içeyim, sonra keçiyi yemek için başka bir yol bulurum," demiş. Başını kuyuya eğince keçi hemen tilkiyi itmiş ve tilki kuyunun içine düşmüş. Keçi kuyuya yaklaşmış ve "Ben başımı kuyuya doğru eğseydim sen beni düşürecektin değil mi tilki kardeş?" demiş. Keçi kurnaz tilkinin tuzağından kurtulmuş. Tilkinin hilesini zekice bozmuş ve onun kurnazlığına karşı kendi aklını kullanmış. Sonraki gün tilki çiftlik sahiplerinin yardımıyla kuyudan çıkarak ormana dönmüş. O günden sonra tilki keçilerin zekasından korkar olmuş ve onları kolay kolay kandırmaya çalışmamış. Ormandaki diğer hayvanlar da keçinin hikayesini duyarak tilkinin oyunlarına karşı daha dikkatli olmaları gerektiğini öğrenmişler. Gökten 3 elma düşmüş. Biri zor durumlarda aklını kullananlara, biri bu masalı anlatana, biri de bu masalı dinleyene.